Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. UPeter Shalulile ulishiyile ke iqela ke leMamelodi Sundowns. iSundowns bimvalelisa imbhalela ke incwadi incoma isithi ke mfana omdala sikunqwenelela ke inhlahla nalapho ke uyakhona ubungumfana ke ebesifaka lamanqaku kakhulu esilandela iTrophy. Yiyona player ke ibikwazi ujongana nomnatha apha kuMamelodi Sundowns minyaka le ubuyihlela apha kuSundowns mfana omdala. Ngalo magama sithi siyabulela ke Shasha, sithi siyabulela ke Shalulile, siyiMamelodi Sundowns, sikunqwenelela impumelelo nemisebenzi emihle nalapho ke uyakhona mfana omdala. Yabuya ke le ntetha yabhekisa ngqo phaa kuqela ke leKaizer Chiefs kwathiwa ke nali ke thuba lenu ke Makhosi okubana ke nimthathe ke ngoku Peter Shalulile. Kuthiwa ke ngoku akukaziwa ke uPeter Shalulile into okubana uzawuwela kweliphini iqela. Abaninzi bamkrokela phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Khumbula ke Kaizer Chiefs okubana ke isafihle induku emgqubeni, ayikafuni ucacisela kwamntu, kodwa bakhona abadlali abaninzi baphulaphula ke abazogaleleka kwezi veki zizayo phaa eNaturena, futhi ke ngamagama amakhulu azawugaleleka kwezi veki zizayo phaa ngaphakathi eNaturena. Akho mntu waziyo ke into okubana ingenzeka ibe nguPeter Shalulile noRibeiro, akho mntu waziyo. Abantu bonke bayajonga bayaqikelela, kodwa kuthiwa ke iKaizer Chiefs lithuba lokubana ngoku imthathe uPeter Shalulile imfake phaa ngaphakathi eNaturena. Khumbula into okubana ke iKaizer Chiefs kudala ke noPeter Shalulile imlandelela imfuna, yabeka iSundowns ibani ngathi iyavuma uzawuhamba iphinde iSundowns imbambe imnikeze icontract aphinde ahlale umfana omdala kule game ke ngoku uhambe manyani ke ngoku uPeter Shalulile. Umbuzo nanku ke baphulaphula sifuna ukubuza, ingaba na niyavuma into okubana iKaizer Chiefs imthathu uPeter Shalulile? Ingaba ngoku umgangatho akuPeter Shalulile neperformance akuyo uyavumeleka into okubana anganyathela phaa kwiKaizer Chiefs? Masithi ke ngusenyathele phaa kwiKaizer Chiefs. Nina baphulaphuli ke nithi khona na into aza kuyenza phaa kwiKaizer Chiefs uPeter Shalulile? Ikhona nomohluko azawuza nawo phaa kwiKaizer Chiefs uPeter Shalulile? Mhlawumbi masithi ke ngela xesha ke iKaizer Chiefs imfuna gqitha efaka amanqaku kakhulu, engena ukora kakhulu waphantsi kwebhethu yePremiership isala ke Sundowns. Ndicela ubuza ke, ingabe iKaizer Chiefs ke ngoku izamfumana ngexesha elirayithi uPeter Shalulile? Andifuni iphume kum le nto, ndifuna iphume kuni baphulaphuli, ibe nini nitshone ethi no iKaizer Chiefs irayithi mayimthathu uShalulile, no iKaizer Chiefs mayisale semyeka uShalulile. Ndawuva kuni ke apho ke comment ke baphulaphuli ke ningake ningene ke nitshone into okubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.